Tsüngrem o den minute ka 676-buba Tsüngrem ain adokra metizüktettsü. Tenüngsang Ken 76 tukong 7. Saka na oda na dang tetsübutsü, kodang na ain adoktir shibai ne tsüngdang nokdaktettsü, ya shisadangdi. Tsüngremer yimli bilem aser taoji ya onsara tulu lir, aji asünung pai teti aremzüker. Saka meimchirtemi iba taoji tulu ya mangateter asünung, aiben ngasangatema taküm liteper. Tsüngrem ain meimchir anema adokra, shingaia aji metizüktettsü, aser takümtem jenti akoksatsü. Anungji, Tsüngremer ain tulu majangzüktsüsa kanga shisa ka, pa terasaba asen dangi marutsüsa alitsü merangang. Amen.